Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, WhatsApp бөлөхтөр истээччилэрэ уонна көрөөччүлэрэ! Бу күннэргэ мин хаҥарбыт саҥабын WhatsApp бөлөхтөрүгэр Инстаграмҥа таһаардылар. Ити биһи рейдэ оҥорбуппут түмүгэр түүҥҥү кулууптарынан сылдьан ыччаттары, эдэр дьоннору чөл олоххо төнүннэрэн, арыгыны тохтотон, табаҕы тохтотон, итэҕэллээх уонна сырдык өттүнэн сылдьалларыгар ыҥыра сатаабыт хамсаныыбыт этэ. Ону билигин буоллаҕына, холобур ити омук омугуруу уонна улуутумсуйуу тыына баар диэннэр этэ сатыыллар. Оннук төрдүттэн суох. Олор биһи буланы бу бырааба харыстыыр органнары кытары тэҥҥэ, УВД-лары кытары, полициялары кытары тэҥҥэ рейдэ оҥоробут. Күһүҥҥүттэн август ыйтан оҥоро сылдьабыт. Үс түмсүү диэн общественнай тэрилтэлээхпит. Ол курдук ПДН-нары кытары, ИДН-нары кытары ити кыра саастарын ситэ илик оҕолору кытта, учуокка турар оҕолору кытта үлэлэһэбит. Ыараханнык олорор ыаллары кэрийэммит көмөлөһөбүт, наркодиспансердарга сылдьабыт, притоннары кэрийэммит рейдэлэри оҥортуубут. Ол курдук туохпутугар, графикпытыгар, бэйэбит программабытыгар түүҥҥү кулууптары кэрийэммит, саастарын ситэ илик оҕолор кэрийэннэр бас-баттах барыыларын тохтото сатааммыт рейдэ оҥоробут, полициялары, участковайдары, ГАИ-лары кытары тэҥҥэ. Ол түмүгэр буоллаҕына ыччаты биһиги сырдыкка-ырааска уонна кэрэҕэ угуйарбыт тохтообот, үлэбит хамнаһа үлэбит хамнаспыт үрдэх тэтимнээхтик барар. Онон буоллаҕына сыыһа өйдөөбөккүтүгэр көрдөрүөм этэ, холобур буоллаҕына чэ ити ол омугуруу уонна улуутумсуйуу ханан да аһыта да суох. Онон сөпкө өйдүүргүтүгэр көрдөөбүт. Иннокентий Макаров.